Po czym można poznać, że się człowiek głupio zakochał? Że się zakochał wbrew wszelakiej logice. Przede wszystkim po tym, że postępuje nielogicznie. Czyli postępuje wbrew swoim zasadom. Łamie swoją żelazną zasadę. Na przykład na pierwszej randce pożycza nieznajomej kobiecie samochód. Chociaż nigdy nie pożyczał samochodu, to była jego żelazna zasada. Miej w życiu mądry zwyczaj, żony i książek nie pożycza. Jeśli ścisły z logiką ma to związek, a nuż ci ktoś nie odda książek. Po czym możesz poznać człowieku? Tak, kobieto, mówię do ciebie, po czym ty możesz poznać, że się głupio zakochałaś w facecie, bezsensownie, szaleńczo i to wcale dobrze nie rykuje? Po tym, że postępujesz wbrew swoim zasadom. Jeżeli masz zasadę, że wcześniej jak na trzeciej randce nie idziesz do łóżka, a jest to druga randka i ty wychodzisz do toalety po to, żeby to wyszła, że to jest trzecia randka, to znaczy, że się głupio zakochałaś. I to wcale dobrze nie rokuje. Ponieważ najważniejsze jest, żebyś się trzymała swoich zasad. Bo jak się nie trzymasz swoich zasad, to wtedy postępujesz wyjątkowo. A jak postępujesz wyjątkowo, to zachowujesz się zupełnie niezgodnie ze sobą. A jak się zachowujesz niezgodnie ze sobą, to znaczy, że nagle nie jesteś ty. I dlatego, jeżeli zauważysz, że się zachowujesz jak nie ty, to znaczy, że się głupio zakochałaś. To samo dotyczy was facetów. Jak zauważycie, że nagle patrzycie na kobietę, jak na zjawisko, jak na boginię, a do tej pory tego nie robiliście, to radzę wam, popatrzcie jeszcze raz. Ci, którzy są wierzący, niech się przeżegnają. Ci, którzy nie są wierzący, niech spluną na cztery strony świata. Ponieważ ryzyko nie śpi.